Itum Bharatiya Janata Party pen abang ongdung a-vote pensi haiponpo. Athe kedamtang neli MAC election ahut abangke dak opposition atum tame strong ahol do lapen leader tame senior leader atum an abang nelitum election chedan rapet. Halaso angbong pen Congress pen kethurdun Martin Timung alang tame senior lo lapen political keklem barim lo, alangli tame halaso ahut abang nangchedandun. Sitame non abangke alanglitum pen itum chingvai chingsailo je Socheng adang tame bang bang a-constituency ason nelitum ta kachingthur lapen monsam kapadoji aphan pu chingvaisi nonke alangli same puthot BJP along nangchepakdunlo. Lapen son thakthak Ramsing Terang akhai, lake kadokave ilitum Socheng arat ta chini, alangli non het pen pu kali, ASDC aphan ha mentune penta ASDC lapen kedamtang MAC ahut abangke alangli tame neli pen sejanlo lapen second position alangli 4,000 bak athak chet a-vote si nanglonglo. Lapen non abangke alangli sitame puthot BJP alongsi klemlo, athe Autonomous State tame BJP atum pensi hangponbom, ilitum a-CM sir Doctor Tuliram Ronghang akhai tame Hemprek alam along mei meeting along ta thanbom, halahui aning kachethe pensi ilitum BJP along dolo. Lapen son thakthak parnisi hetlang ilitum Congress along abangke alangli Mondol Congress a-president chobomlo. Lasi Dhoneswar Ingti Kathar alangli sitame ilitum along, ilitum a-CM sir athengno chepaklang dam pen BJP alongsi dolo. Lapen kaprek kaprek rong ajo leader atum dolang. Pen patumi dihek ilitum ASDC penlo, ilitum Honsing Tisso, alangli tame Umchera along, lapen amentune sitame Joson Bey a-right hand lo, latum abangke Joson Bey aphan thithi rengreng si kam klempilo. Sitame Autonomous State aning tene nelang lapen kehangbom BJP atum si hangbom pu aning chethe pen lapen Umchera ahavar pen danglo Socheng arat aphan kathe-ang atovar japon nangpo pu mathasi nelitum non abangke alanglitum an tame BJP alongsi dolo. Lasi leader dak opposition atum angbong senior puta avelo, senior an abangke non abang BJP alongsi dolo. Ha ASDC pen le nang phurkimo alam le langdam puta ma Congress atum anta daksi do-etlo lapen APHLC abangke dak ke kedamtang third position si nangdun neli MAC election ahut ke. Lapen halaso ahut abangke monit atum kachinine, mane voter atum ta kamatha tong thekthe pusi ajahak voter atum abang vote joklo. Sitame non abangke alanglitum tame chechinilo je APHLC dak ta haihe lapen nahok pirthe adang tame ave pu chechini pensi non abangke alanglitum tame prai atum abangke vote pipo. Lapen dak Socheng along total non abangke 17,850 bak a-vote do. Laso angbong pen BJP atum 10,000 bak longji. Athe dak poll abang 15,000 bak poll ji, athe voter list along ajahak tame konane damjui komane ke thilot halahui kangthan the dolang. Lasi non aphong abangke dak nelitum opposition atum thangta dak agenda ave, issue ave, lapen nelitum patumi patumi dik sitame klembom dambomlo, laso along tame alanglitum thang dak thekpon longle. Lalo kachiningri abang lalo ahoklo, Socheng arat abang kedamtang ningkan 30 aphrang pen tame Hemprek labangso kar-i dolo, halaso kar-i along pensi prai adim ke ASDC pini anta non nelitum a-team along ta ASDC keklem pensi ahem arit ave, pini sar-eng saru achulok phan tunlo. Lasi halaso Hemprek apalong aphan tame neli kadokave Socheng arat aphan kachiningri abang nelitum si Hemprek tame hangponbomlo, ilitum a-CM sir Doctor Tuliram Ronghang kai mata ningjelo, lasi nelitum ning kethe do, lapen BJP atum along abangsi small state agenda kadokave ta do, central pen, lapen non abangke BJP atum central along sitame 400, bang 400 bak MP si kepahai aphansi chesik tedangponlo, lasi dak ilitum arat an dak ke kapaphrang-o kalilang, Socheng arat abang lasi kapaphi sadelang, lasi non ilitum tovar nalang, me nalang, lapen lang kejun alang nalang, halahui kapachunji aphan abangke kadokave Socheng arat ta nangkachetudun abang kenangsot. Athe pini opposition atum dak akaprek alam si ningjechot, kaprek alam thang, dak agenda ave lapen issue alanglitum akethedung issue ave. Lasi rat atum tame neli kachiningri abangke lalo, kamanghudundedet pen non aphong abang ilitum kachingthur along abangphutin tame ning isi, angri isi, angdon si, kengkam isi chior pen Socheng arat tame, ma Socheng apharman tame, ma Socheng ahavar tame ilitum ta bang bang ahavar ason pamandun nangpo abangsi anuttin aphan ta chiningriponlo. Sir, nangli ahin la to.